Toro diretso mo nakita kan mga istorya, ilaog tana ini. Budaan iba pang mga informasyon na sa tuyang pinagpreparar man, mga makakahuro na personalidad. Asin iba pa, nasa linya muna, dyan sa Daraga, si Renz Luna. Renz, marhay na aldaw, go ahead na. Ay siya. Yes, maray na agad-abi Sir Pio. Asin na maray na agas to mga pranta bayang itiligon niyan sa opisina ni Mayor Vic Perete kan Banuanin Daraga. In connection tabi ni Sir Pio sa panimagunindang abiso na pinaluwas kaso hapon asin masabutan niya to paano ang kabilugan kan sa indang abiso na pinaluwas kaso hapon tabi Sir Pio. Dito pagparapahalo yun ni na live tabi mo niyan kita Mayor sa programang Tingog kan Banuan nasa imong niya po Sir na Pio Fernandez. Hello, Mayor. Marhay na agad tabi. Good morning, Sir Pio. Opo, salamat sa oras tabi, Yor. Kasuhapo na mag-alas 5, nabasa ko po sa imong mga direktiba dyan sa Daraga in connection sa COVID. We will be listening tabi, Mayor. Paki-discuss po kan salient provisions ka ito. Go ahead po, tabi. Yeah. Nagpalas po kita ng advisory sa halip po ini sa DOH guidelines. Kusong sabihon, nasa GCQ po kita o moderate risk po ang sa Banuaning Daraga. Opo. Oho, okay. Now, sukuan tabi, pag nasa GCQ, moderate risk so Daraga, ano po kwenta na nakadagdag duman o kung kaya hinali kung igwaman sa mga dati ng existido tabi na protocols na pigpapasunod tabi, Mayor? Ini po arog po kayo niya, no? Lalo po digdi sa pag-gatherings. Ini pong sa luwas, ining religious gatherings. Dati po 50%, nganyan 30% na. Aha. So, binawasan tabi mga religious gatherings, so capacity mo na tabi, 30% mo na tabi dyan sa Daraga? Opo. So gusto sabihin sa mga simbahan abierto pero 30% sa na total capacity na akomodaron dapat. Tama po. Ayun, Now, mga kuan sa saudan igwa kong nahiling tabi na araman na informasyon na ibinalik one entry, one exit point tabi. Ay po, pig-istriktuhan tangon yan. Siyempre, kung maski sa nagalaog, maski sa nagaluwas, saro lang ang makontrol ta ang paglaog ng mga tao. Igo kaya, Mayor Tabi, ini nagsusuhestyon, takon saro sanaan point of entry and point of exit, tibaad lugod mabibiyo duman, ang mga tao magkukurumpol magpaglalaog, buda pagluluwas, and ikumpara nga halimbawa kung igo ni ibang mga agihan, basta igwa sa nanintultul na nagbabantay tabi, Mayor? Pwede man po, pero digdi po sa entrance, pwede po kita mag-check ang sa indang temperatura. Ayun, Iyo mas conveniente duman kumpara kung sain man agad magralaog maski may bantay tabi, Mayor. Ano po? Opo. Mahiling ta kung sisaygon may face mask, mahiling ta kung ano ang temperatura ninda. At least po, may iba po duman hugasan, pwede ninda pong agihan. Now, ano ang patakaran tabi, Yor, sa mga malaog sa Daraga, lalong-lalo na itong suhali sa luwaskan Bicol? Ini po, nagkahuro-ulay po kami kang mga mayors na pagkasanduan mi po sa kang satuyang gobernador na si Francis Pichara, na i-control po ini, i-disganar po ang pagparauli ng hali po sa mga high-risk area o hindi pong Metro Manila. So saro iyan sa mga mayor na napagkauruinan kan gabos na alkalde tabi, Mayor, sa Albay? Opo. Is to discourage ang pagparauruli ng lalo na suhali duman sa mga high-risk areas. Tama po. Ini pong inyo nagluluwas, kung marireparo po nindo, may mga history po ining travel sa Manila. Kaya medyo talaga naaaral mo po kami. Tabi man sa mga taga-Manilang gusto maguruli. Dahil po kung pigbawalan, kaya lang piglilikay nila po ining mga
tagadigdi mo sa muya na maulakitan po kayo ng virus lalo na po ngunya na dahil pa pong vaccine. Iyo oho. Kumbaga, yung general welfare mo na kan sa tuya digding mga taga-albay as compared duman sa interest kan nagapira tabi, Mayor. Opo, opo, opo. Opo. Now, Mayor Tabi, so mga nagtatrabaho, yan suhali sa luwas kan Bicol. Halimbawa, so mga taga digdiman sa Nasalbay, pasiring sa Daraga, or hali sa ibang probinsya within Bicol, mapasiring sa Daraga, ano po ang policy Tabi, Yor? Dahil pong problema dyan, paglawang po di lalo na sa Bicol region, ang luwas laog, dahil po problema yan. Iyo po. Maski sumagsaod dyan sa Daraga Bagatabi, pwede, Mayor. Ano po? Opo, tranquilo po digdi. Aho. So nagtatrabaho halimbawa, yaon diyan ang opisina pribado, opisinang gobyerno o mga trabahador sa construction. Anong pa sistema Tabi, Yor? Ini po, tutugutan ta po ini sa construction. Aram naman ninda, basta po, magsunod lang po ditong sa minimum health protocol. Aho, opo. Ang curfew Tabi, Yor, anong oras Tabi? Alas 10 hanggang alas 4 po. Medyo amay-amay dyan, 10 p.m. Opo, opo. Oo. So sa tuyang mga karinderiya, resto bars, restaurants, mga bars Tabi, anong policy Tabi? Ini po, babasahon ko po saan na ito? Yung kuan lang po sa mga karaoke bar, videoke. Garapig pabawalan po ini. Ngunyan. Aha. Bawal po ng mga bukas na irinuman. Ayun. Sa mga sa iba day panaraman, mapalibot po ako sa mga irinuman dyan na o bars na dudumog kan mga tao. Iyo po. Gusto sabihin, gabos na bars Tabi? Opo, opo. Oho. So mga restaurants na day man nag-serve ng alcoholic beverages Tabi, Yor? Pwede po yan, pwede po yan. pwede Pero po. dapat so limitado lang po ang tao. Aram na po ninda yan. Oho, iyo Tabi, igo baga pa ning resto bars, both naga-offer ning beverages, buda foods, po, Mayor Tabi? Opo, opo. Difícil lang yan, lalo na nagredakol. Ang Daraga asin Legazpi, magkataning lang. Pig-expecta, baka iangat man kita, parehas man sa Legazpi City. Nako, sana, Tabi, Yor kita magparalangkaw, ta digdi sa mo sa Legazpi, kaso nakaging aldaw, 11. Nakaging aldaw, 8. Maray nga ni kaswapon, so release ngo niyan, kami digdi Yor, Tabi. Kamo dyan sa Indo, perang nagbuta ngo niyan, kung ka ng informasyon Tabi, Yor. So, hapon, saro. Saro. Ngunyan, garuday pa. Pa so release. Sana Opo, daing opo. magluwas. Tabi, Yor. O di sige, kung igwa kapatabing gustong idagdag pa, na pa nagluwas sa hororo niya to, nasa sa imong oras, go ahead Tabi, Mayor. Pagiramdam ang giraray Tabi, Sir Pio, sa mga daragay nyo, perming magsunod. No? So, kami digdi sa lokal na gobyerno, dahil po kami mapundo, dahil kami mapapagal para magpara-remind po sa inda. Kami po digdi sa lokal na gobyerno, ang importante po digdi, ang buhay kang tao. By the way, Tabi, Yor, so mga dainanggad na kukurhiran na naggagamit kan face mask, may ordinansa Tabi kita dyan, Yor, na pwede silang pinarang. Oo. May penalty sina Tabi, Yor? Hello, naputol. May tadigdi sa Legazpi, igwaning digdi po kaya Yor Tabi sa Legazpi, may existidong ordinansa, may penalty plus imprisonment. Sa Daraga po, igwaning penalty man Tabi, Yor? Igwa man po kita. Nagkahulog pa lang po kami kaswapon ni COP. Paigtingan po ni Nagiraray. Kung sisay mo po magbalga, may pinalidad po dyan. Ay, yan. Tanganing medyo makwan talaga. Ma-imponer nin Marhay. Sige. Mayor, salamat din Marhay Tabi and God bless. Keep safe Tabi. Salamat po, salamat po. Sige, Renz. Sabi Sir Pio, si Mayor Vic Perente, manood nga ni Kelly yung pinaluwas na aliso, nasa moderate level na Banuan ng Daraga sa pinagpapantay niya ng pandemya ng COVID-19. Sabi Sir Pio, ano ang naging informasyon din sa luwas? Transuna, DC2 News.